Pathian chibai bûk in a thu thiangtho ngaithai tiu. Sam 37, châng 1 a kipat 25 chan. A thupi: Thuakhat ding leh muang ding ah tilkhona. David la. Châng 1. Mi nunchiate ziakin kihi lungngai kinla, diklo tak ah bawlte chule eng diak kin. Châng 2. Hampa gual in hung tui pai intiu in, hampa hing gual in hung buai ta pai ding ahi ngal un. Châng 3. Lalpa chu ging inla, thilpha bawl ta'n; tichun, zia gam ah hin bit tak in um zing ta'n. Châng 4. Lalpa ah chun kipâk inla, tichun, lungthim duthusâmte chu hun pia'n ah. Châng 5. La umdan ding chu Lalpa chung ah nga'n la, ama ging in, ama'n hun bawlpiak sik sek na'n ah. Châng 6. La dik zia chu vâk gual in hun latsak intin, la thiamchan zia le sûnlai gual in hun tâklang in ah. Châng 7. Lalpa nga thip bek in um inla, ama ngâk ham ham in; thilphalo a matchâk ziak ah vangphatna changte ziakin nang leh nang kisulungngai kin. Châng 8. Lungnat kisûm inla, thangtuamna haisan in; kihi lungngai kin, zia chu sitna bul ahi. Châng 9. Mi nunsia chu paithâk in hung um ding ahi ngal un; Lalpa ngâkte chun vang vangam hi lua'n au. Châng 10. Chawmlo kâl sung in mi nunsia chu um ta pua'n tin, a umna mun gunchu tak in hawl maleh chun a la um talo ding ahi. Châng 11. Thunui golte chun vangam hi lua in au, vangphatna nasa tak chên in au. Châng 12. Mi nunsia chu midik siatna ding guanggal in a ha goikhum in. Châng 13. Ahi'n, Lalpa'n mi nunsia chu nuisan intin, a mangthaina ding ni hung tung ding ahi ti a mu ngal a. Châng 14. Gentheite leh tlasamte nuisia ding leh dik tak ah umte that dingin mi nunsiate chun a chemjam uh zukdok in a thalpiu a lui un. Châng 15. A chemjam un amau luchang ma ma suan tin, a thalpiu chule bong in a. Châng 16. Mi nunsia thil tamtak neite sâng in midik thil tawmcha neite chu a phazawi. Châng 17. Mi nunsia khutban chun sukbot in um intin, midik vang Lalpa'n a tu zing hi. Châng 18. Lalpa'n midik demkailo mite hinkhua chu a he zing in, a go unle kumtuang dai intin. Châng 19. Hun phalo a mualpho pua'n tiu in, kil hun inle kiningting in au. Châng 20. Mi nunsiate vang mangthai intiu in, Lalpa dote chun gantatna mun ah hampa seldawng gual mai hi'n au, meikhu gual in mangthai khawm ta'n au. Châng 21. Mi nunsia chun a thung lâk a a dit kit ngai pua'n, midikte'n vang hungphal in thilpiak a thanuam ui. Châng 22. Lalpa maljawlna dongte chun gam hi lua intiu in, a sapsiate chu mangthai in au. Châng 23. Lalpa jal in mihing in kal a suan a, a lunglam ah kalsuante chu a hilet sek hi. Châng 24. Kisui sek maleu hinle kilik dik pui tiu, Lalpa'n i khutban nei tu zing ngal a. Châng 25. Naupang ka la hi ta'n, tu'hin chu têksi ka hung hi tai; ahi'n, midik nutsia a um leh a suante a don le ka mu nai puai. Lalpa'n a thu malsawm ta hen. Amen.